Les fleurs du mal, Charles Baudelaire. Confession. Une fois une seule, aimable et douce femme, à mon bras votre bras poli s'appuya, sur le front ténébreux de mon âme, ce souvenir n'est point pâli. Il était tard, ainsi qu'une médaille neuve, la pleine lune s'étalait, et la solennité de la nuit, comme un fleuve, sur Paris dormant ruisselait. Et le long des maisons, sous les portes cochères, des chats passaient furtivement, l'oreille aux aguets, ou bien, comme des ombres chères, nous accompagnaient lentement. Tout à coup, au milieu de l'intimité libre, éclose à la pâle clarté, de vous, riche et sonore instrument où ne vibre que la radieuse gaieté, de vous, claire et joyeuse, ainsi qu'une fanfare dans le matin étincelant, une note plaintive, une note bizarre, s'échappa, tout en chancelant. Comme une enfant chétive, horrible, sombre, immonde, dont sa famille rougirait, et qu'elle aurait longtemps pour la cacher au monde, dans un caveau mis au secret. Pauvre ange, elle chantait, votre note criarde, que rien ici-bas n'est certain, et que toujours avec quelque soin qu'il se farde, se trahit l'égoïsme humain. Que c'est un dur métier que d'être belle femme, et que c'est le travail banal de la danseuse folle et froide qui se pâme dans un sourire machinal. Que bâtir sur les cœurs est une chose sotte, que tout craque, amour et beauté, jusqu'à ce que l'oubli les jette dans sa hotte pour les rendre à l'éternité. J'ai souvent évoqué cette lune enchantée, ce silence et cette langueur, et cette confidence horrible chuchotée au confessionnal du cœur. Sappho de Verlaine. Dans Recueil de jeunesse, Les amis. Furieuse, les yeux caves et les seins roides, Sappho que la langueur de son désir irrite, comme une louve court le long des grèves froides. Elle songe à Phaon, oublieuse du rite, et voyant à ce point ses larmes dédaignées, arrache ses cheveux immenses par poignées. Puis elle évoque, en des remords sans accalmie, ces temps où rayonnait pure la jeune gloire de ces amours chantés en vers que la mémoire de l'âme va redire aux vierges endormies. Et voilà qu'elle abat ses paupières blêmies et saute dans la mer où l'appelle la moire. À une robe rose. Théophile Gautier dans Émaux et Camée. Que tu me plais dans cette robe qui te déshabille si bien, faisant jaillir ta gorge en globe, montrant tout nu ton bras païen. Frêle comme une aile d'abeille, frais comme un cœur de rose thé, son tissu caresse vermeil, voltige autour de ta beauté. De l'épiderme sur la soie glissent des frissons argentés, et l'étoffe à la chair renvoie ses éclats roses reflétés. D'où te vient cette robe étrange qui semble faite de ta chair, trame vivante qui mélange avec ta peau son rose clair?
Est-ce à la rougeur de l'aurore, à la coquille de Vénus, au bouton de sein près d'éclore, que sont pris ces tons inconnus? Ou bien l'étoffe est-elle teinte dans les roses de ta pudeur? Non, 20 fois modelée et peinte, ta forme connaît sa splendeur. Jetant le voile qui te pèse, réalité que l'art rêva, comme la princesse borghèse, tu poserais pour Canova. Et ces plis roses sont les lèvres de mes désirs inapaisés, mettant au corps dont tu les sèvres une tunique de baisers. À la promenade, Verlaine, dans Recueil de jeunesse, Fête galante. Le ciel si pâle et les arbres si grêles semblent sourire à nos costumes clairs, qui vont flottant légers avec des airs de nonchalance et des mouvements d'ailes. Et le vent doux rit de l'humble bassin, et la lueur du soleil qu'atténue l'ombre des batignolles de l'avenue nous parvient bleue et mourante à dessein. Trompeurs exquis et coquettes charmantes, cœurs tendres mais affranchis du serment, nous devisons délicieusement, et les amants lutinent les amantes, de qui la main imperceptible sait parfois donner un soufflet qu'on échange contre un baiser sur l'extrême phalange du petit doigt, et comme la chose est, immensément excessive et farouche, on est puni par un regard très sec, lequel contraste au demeurant avec la moue assez clémente de la bouche.